JIRIBAM district haukiba jun ge tang tarukta meo ema lekhidraba matungda jun ge tang taret nipan amadi ngarang mapan phawbsida yam chauna thoningdaba thodo wathok mayam ama thokpa yummai thaba adudagi mi mayam ama lanjenaba sumna chingba thoningdaba thodok mayam thoi habtare even police ki check post police ki outpost forest ki bit na chingba mayam sumai thari and also koi ziri tipai muk road ani khaneba jeti road ani khaneba road sida leiba thong hom phawba disassemble torm hai batare chat pa yadana ba plate sing lok thom bagi pausing lere hariba pausing asigi marta ngasi si hariba JIRIBAM ge thokdok asi yengsenab ge damakta chief minister na nahan tang tarukta lekhidaba mioi asigi misi sibu yaning dabagi mayokta sem kiba JSC ka chief minister na Delhi da leringa da sana ki wari matungina chief minister na Delhi da ge Manipur da halakpaga nongnini ge manung da JIRIBAM da lakani habagi thajaba pi kheba matung sida ngasi si koi chief minister gi convoy है किधरा कोई ये आहान बा कोई advance security की convoy मा advance security की detail मा national highway number 37 Imphal JIRIBAM लंबी दा जंक्शन बनी अदुगा Imphal दगी किलोमीटर कुंथरा मंगा तरुक तरीक के मनुंग दले बा कोई की Cortland सी योरम दागी ती लाइजांग हरिबा माफम मसीदा सकंग दब खुलाई पाइब सिंगना ambush तरुक तना कोई मियो यमा security person अमा मा सोक पगलुरे ना हुजी hospital दा hospitalized तौरे Lai wahum di chief minister na hairiba soklaba security person asibu hospital siza hospital da magi condition yang balak matam da media go wari sana matam da phongdo masi hanadi wari sana raga koi adum purakpa yai habagi wakal on kitang yengam bani maya ida sara mani adu hojekti yamna rule of law leitabagi mong da lenga ama leitabagi mong da yamna karem katha na bagi mong da toriba thong asidi masidi koi action khar lawdo ba yaro habagi wafam we have to do something habagi wafam la and also chief minister gi convoy da attack torpa hebasi chief minister haidi chief minister birena ta chief minister ki position atu attack torpani and also it is attacked on the people of Manipur gi miyam da attack torpa chap mane habagi wafam sing phongdo ki balere aduna ngasi torki attacked amadi JIRIBAM da for the last 3 and 4 days lairi ba situation asi karam na live no who has failed JIRIBAM ki condition si langnam horam matam da kanam ta namasi nga thoppa ngamdriba ke no si ki situation da kamaina live no habagi wahang aduni Kurumzari adom yang bir basi SKTV ne ras NONGTHOMBAM the Manipur files ki edition se da mayam butam nokchari ngasi Manipur files ki edition da khana jagadru bisi kanana karam ta udana JIRIBAM se fail weri bano aduga ngasi ki ambush asiso part of the failure of the JIRIBAM fail hen basi da ngasi ki ambush asisu magi interpretation magi importance ma part ma aduma weri aduna hairi basi ki matang se da khana ne gudam ngasi ki SKTV ki studio the links in the bir basi hamta da house was national people's party NPP ki National Vice President Oibiriba, Hanagi, Deputy Chief Minister, and also Hanagi, DGP, Waja Yumnam JOYKUMAR, Hamto JOYKUMAR Butaramnokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us, Manipur Human Rights Commission, MHRC ki Hanagi Acting Chairperson, Senior Advocate Waja KHAIDEM Manini Waja Manibusu Taramnokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. And also joining us, United News of India UNI Bureau Chief. Oja N SATYAJEET Singh ne Oja SATYAJEET Bisu Ramnokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. Ahan basei Oja JOYKUMAR dik lakchige Oja hanagi ex DGP am oinasu Oja da lakchani wapam si particularly ngasi gi ambush hai batare ngasi gi ambush se kamaini yengba yai chief minister gi maike de it is attacked on the people of Manipur hai bagi wapam thameduna now the government has to do something against them hai bagi wapam na singba phondo khibelere rule of law lai hai base ulagani huji phawbide khoi wari watai sanarga Hypet akoin madugi lambido ngairam mani adugi room do makoin sumi pidre now state has to act have you ofna singma thamai kamai yimgi bes who has failed JIRIBAM JIRIBAM si matang jadi it's not only JIRIBAM whole Manipur and so it's unfortunate ko koi gi labor popular government state government has failed adi thonu pangakani amarom dai ta ga di hojiki kanona happy giba kari ngasi gi ambush asi should be taken as a kari people of Manipur attack on CM attack on people of Manipur let's put it this way definitely it is attack on the CM medium clearly but does it amount to attack on the people of Manipur madugi area da di kitang madudi am clear or natte ko hadi maduda di asagi attack on the people of Manipur ngasi gi thokibe thokdok to adu khakna sine attack on people of Manipur ni high big conclusion di ain kambada that will be
not correct. Attack on the people of Manipur day. See to dream among that. Me home the home put the game. That is already there. It's a part of Madugi Chatari. I would rather like to draw attention. She can it's a attack on the convoy of the CM convoy, but CM Yabunate, convoy of CM Canada JIRIBAM da Chief Minister Sakani Habigi Adaman Sin and read the Mukta Taba do convoy. Other I know Hangibo question day. She told can I see Government of Manipur, Ladybug, security setup, DGP, security advisor. Right. Moisi, she told me she anticipate the bra. That's a big question. Right. The neighbor film said that she showed and Tolakani. Tolak was okay, Tolak yai. She that she did a Ketil Mambi, Cortland. Try the knee, cookie tashi. Try area, Tolakani Hachimadi. Guess of Tagadi, if you are an intelligent police officer, right, this must be clear. She that talk there. Say Heidegger, Korkerga, Matek Tabale, Aduga, Lasai, cannot what. JIRIBAM Jorum Daiki. Old new Kaipundai. Adai them a torque. Adu Itagadi. Hana, she convoys it Tadjungeta. This area should be sanitized. Adu to Hudriba Karigim. Casually, but nothing. Say that Assam Rifle Posulabini, Amasulabini. She taking a Cortland can vote Tazi, Kachugam Canate. She taking a Kanova Ketelma Vivodi openly. The Ketelma Vidasu Army, Assam Rifle get 9 sector lady, call him 9 sector, she am not opening. She's CM Satori. 9 sector to get Assam Rifle inside to have that. Adam Tohum Togo Tabak. Adu Tohudriba Karigino. Tohubra. Tahuragadi, she told you, I do the 9 sector should be fixed the responsibility. I do say, I do talk with the cow. She did, after all, it is a convoy meant for the Honorable Chief Minister. I had the sin in the Vahina. Adu later, Aduga, she did Salaga, new Kafundaiga labor, old Kafundaiga, Ada area, no sanitized over, sanitized over. Right. Adu Toromoy. Sigi can only say, she did Queen of Pnena. As I told pay up a conversation. I know see Mamanga, Hollow me home digging and I say, Hollow me home the toy chicken weather. Reactive action at never. I do the toy at the chief forces taro. See them come there, see taro. That's not the way you handle the situation. See that try the Kadai, the Kari, Tolope, I do the Toroga. You take Hana. Preemptive action over. There's a proactive action never. Yes. Proactive action look the game. I do give problem never can lie, can say. I do I see much why. See the car target. Why should they give the chance to the can give seeing we convert the no a couple of way chance can we be It's a shameful, it's a shamed act, it's a total failure of the state government, particularly the Home Department. Say told him. I know she told me I do get Matic Saba precaution. No woman do it. Convoy Tabika, the Kaliga. Already other post like I Naranka, police department. Already Manipur commando can go Chamuk are already later. Other Mu Cham do me Kumuk and Mukaidoga, Chiam give Sopern Salga Chiam give other Sopaden of Airline Minister we are Karigi, why did they invite this fire if they could not take care of the security personnel? And I think Kapakadu digi Yabigi can Lovum the Kadwitharino. Yes. Hana Hobungam the Viptare. I'll do the third so the other cinema. I'll leave a portion that is more than enough. I look at the Witorino. I know DG cooking may take a more than 2006. I don't know some other canon Hapta and home came to get situation to control the line. I do suffer candidate. I put force. I do not talk about non Kaigatum Saleva. I do carry it on. Okay, Adu Kari Torbungam Drino, Hana Mangjona, Ubungam Drusana Marum Carino, intelligence failure, Larissa Carino, have you one like other area to Zada Makatana
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯆꯠꯆꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯚ꯭ꯌꯨ ꯂꯧꯖꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯇꯥꯡ 8ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯇꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 15 tang kun ga taret January ngakta ni January gi tang 15 January gi tang kun ga taret amadi January gi tang kun thaga matoi da UO North Singh chief kudi secretary to chief minister sina koi maru ina DGP da thare aduga koi chief secretary da su thare advisor security advisor da su thai loina na koi district administration oriba district ki SP district ki DC da su thar ga tang tara ga tarita tang tara manga January tang tara manga da remind to wisra hairisi chaurangna cookie zo militant chani rom si आम कुकी जो मिलिटेंट से फाइटोल विलेज नत्र उदाहरण होजिक तपि के ओल्ड एंड न्यू काइफुंदा एरिया से दा जंक्शन खरे हाइबगी पाउ लेरे मरमदुना सेक्शन थाम लखट पियो हाइबसी ऑलरेडी तांग तरा मंगा सिदा थागरे हाइबगी वफम से फोंदोरई लोइना तांग कुन ग तरे तसु मूवमेंट ऑफ आर्म मिस्क्रेंट्स फ्रॉम चुराचांदपुर टुवर्ड्स वंगाई रीजन बॉर्डरिंग जेरीबाम मसिसु स्पोर्ट तौरे हाइबगी वफम से ऑलरेडी खंगन गे बलेरे माइ तौदरा tang kun thama to January se there's a possibility of attempt to loot arms and ammunitions of 7 IRB located in JIRIBAM ki 7 IRB degi uran bhaiya bagi othopul area hadana security advisor yauna DGP yauna chief secretary yauna mayam cheze thare habtare atbur sei to wahang ani tholi ahan wahang si mayam si already security advisor DGP da leiraga hujik JIRIBAM ki incident se kamai tholi bna hi wahum dunia duga ngasi gi ambush se su kamai na control to banga modri no habu wahum duni keno to hujik se Manipur da article 355 channel ga leibani na se ki sole responsibility si koi security advisor and the DGP da laibam to and also the chief secretary kamai thum viewers 355 feet kona ngana chane jwai chane de jwai let's keep it at that okay 355 chane su 355 chane da su responsibility of keeping law and order amatori se the state government ki responsibility cannot escape okay security advisor ki role to me DGP ki le to ultimately DGP has to face the music this is cannot fail with that which is have you not manga tarong ni ada kari no ina je sason to busibo siba to you not ama iraga loire ba ba ai di why can't they do the follow up action law ba logdri ba logdri ke di kari ki logdri no ina explanation call to bra kai to bra nate adu to ke di adu the se thing akte ibe aro adu the DGP na kari action law force thab lai bra nate khwai de ki problem mai di DGP present DGP himself Manipur ki matang ni amuna khangno nate ba Manipur experience like nang have jai ba kano de ki kai pundai ta bangai range rom de ki la ka to ko ko che la ka to di kara din kai la karam ba da kan route follow to de kai da kano to topography khang da ka ko force na kai le ka dai ta kano to ko ba adu khajal ga kadai da thatkani khotkani kai to gani che ai ngang chu ai kano da ai press conference su en su apet kar pan gi kano aju commando tharga do benati ba okay commando tharga ad pham leng le do oigadi che sidigi BSF khangde CRP khangde asarapul khangde army khangde tharga su ad nga inel yeng le do oigadi that will not solve the problem kai no ida adu di mina khut tharpa ngai be wani adu na taba already to karai de le karai haiba jaga do kam khunda khunna cookie khuno kam na karma no adu to ba thido pada kasu lubanate kano da JIRIBAM gi leiba kamu mio sing kai tinga adu da mayam da hangaga khangani adu ga matam mama da JIRIBAM thi UNLF ki makon wermani hojik UNLF ki party group ama state ka center ka talk to de why don't you take the help of them ai moi de topography khama company adu hanga ka adu ka yes moi de bok suggestion lo we okay che amrom da haita ga di problem has been amrom da we have been sleeping for too long me hum de hoi bak to tumma le be wa de ni sang na tumma le okay oza makha dala sang na tumma le since May 3rd we have been sleeping hat hoji pau makeup thok 3 have hum duni but already han de gi koi intelligence ki input le re have ni January ki tang tara manga argi kunga mathoi kunga taret amadi kuntha ga mathoi da aduna sigi explanation call hai gadra masigi follow up se la iba tang tara mathoi ngasi tang tara ni heng tara mathoi bosi manung sida thagala ka tabni hai bagi keno jani notice na ngarang thok pai tare aduna ai ozamani sum ba ko UO note mayam sing hai tare si mayam si JIRIBAM ki failure oirbo matung da sigi note mayam si thole social media da wai char hai tare aduna sum makal gi documents official document hojik thadura ga koi di
lenga ki maike de gi already DGP da khan gibni DGP na action log da badge ngasi JIRIBAM sida summa thoning da thodok se thokpani haibi anabagi oigedoribra aduga ngasi ki ambush lakpa sisu masisu preempted action aduga proactive action log bang amhodo basi kamai yeng bi pevja kana ki fault nen haidoribna dum lenga ki fault oigedoribra lenga ki maike de gi hoji akan ba action lokhat kani habi hum di thamure akoi ge hojik leiriba government si function tawribra routine matter khara natana adumba relief kanda ha adu khara piri adu tawri haiba natana governance itself World Bank na definition da yauriba governance se directive principle of state policy part 4 of the Constitution of India masida piri ba governance ama tonana bigi principle mayam ama even though moi the court challenge to bidi yade aduga menna law se mega welfare state amagi tamta tawri ba miyamgi lanthum amsung property khoge life kan ba khotpa mayam masi khwaidege na maroi be tawdam handak tangarang na handa Supreme Court na su miyamgi punchi kan ba property kan ba se masi sole responsibility of the government of the state adugi manthakta Supreme Court na hana su hai khare government of the state ki masagi oiba share sovereignty haibadi list 2 gi manungda state government na tawjaga da ba magi jurisdiction manungda achauba sovereignty amalai aduna ni government india na NSN angwa wari sabuda ko share sovereignty hana puthori do ko kari no share sovereignty haibum sovereignty ro kanda Supreme Court na haireba bo magi case ne adi mathangi case amane state ki masagi oiba magi jurisdiction adu manungda it has its own sovereign powers lejayaba ko ge law and order ngak pokhotpa alo sa hanri mayam si kalai dali rage ni intelligence kalai chakharage ba wangu dagi sunu dagi marang dagi mara paibi larichu haide bi amana haneki lanse kuki lamentu henma kharana chathari ibalan mapani chang pakharaga lotuna raga tawri balan se kana gumna tungdale pe ana bhot mamang du da hairi to adege masi ikhong phong na khange ba aduna kar lai chu haiba intellectual na laiba na traga civil society lairi bedi lairadana micham khongang gi mi bhauna khange ba che iphong ya ba aduna for the last 13 months helaba me 23 din hoji phabu sida governance sai bese good governance the laradana governance sai bese leite Supreme Court na amu endorse wala thatare ni pangi mamangda Manipur de law and order leite phelo iba haibu di leiraga amu khara machi bani dana ko metri baka tharoga ngamdaba di bakadi tharoye ba adu phelo iba haibana ba sungta thada ba law and order chi sunglai leitre na haire ba adu Supreme Court na haibado adu di henmalida haidana review petition ama Manipur Advocate General the through the or Solicitor General the through the adu the review to be law and order pomalite haibado baudi henmali haidana Supreme Court ta review to raga du hando anbau ya adu ju to de ba pura mi na sason to haibado khar kalman gadra asigumagi pot ama oiba na pungsak oira sason se aduga in aid of the civil administration article 355 the tori 355 chanadre harabasu entry koi list 1 gi 7 schedule gi list 1 union list gi entry 2a aduda union na forces mayam amasi na bang amya tabuda di koi central government na magi controller ligadam ni aduna hairi basing che in aid of the civil administration hairabanina moise neutral ni haidana han assam level kana nomna sengdok pada akoi we maintain neutrality akoi dem thi miching adu khadi kaidra lo de adu neutral oina na tharak panate natraga lawru banate so had the state government ta state security forces ta in aid of the civil administration haibanine state government ki forces mayam ta mateng pangu maramdi state forces na police na emal na leriba mayam sina difficult terrain chingi angam the pakachin ka yobungam da baya but you are a app no the expert ni communal riot ka main to de ko ke de training makal even though I am not security ki min natraga su ai chu hangye ba ko adu chigum mayam amli bisida moisno yam expertise moite leba aduna help to so haibana ba not that nakanami ki sangun nakalami sangun haibana te whatever is that process no changmase moi ingadam ne ba ko second line sida aduga
तौगदबदुदा कोई इमाई बेल सिंह ना हाइरिबा नाकना मतेगी मिचंग चंगे आसाम राइफल नो और अदुदाना हाइमना चिंबा सुगनुगी पुलिस स्टेशन केसपर थचलगा थंबा अदु तौबा एविडेंस याम लेगरा सुप्रीम कोर्ट तबब मदु बार एसोसिएशन की कुतांगदा पिना हरबनी अदेगे इबन एमएलए सिंह करी सिंह ना आसाम राइफल ने लोकथोकदबनी हाइन फोंगना बाबा हाइरमने मको अदु अतोप सिंह नसु अन सेंट्रल फोर्सेस सिंह सिना इन हेड ऑफ द सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हाइजी तौगदु तौद्रे हारगा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ना मोइसी येंगद्रा लेबदि चुमदे हारगा नारबारम था ओमरी ममांगद्रा हाइफेट पनगी अदुसु लालेबा करी तौगनी होम डिपार्टमेंट ना चीफ मिनिस्टर ना सेंट्रल गवर्नमेंट दा हाइगदमनेबा होम मिनिस्टर दुदा नंगना थारकपा स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन दा मतेंग पांगनबा थारकपसे और होम सेक्रेटरी दा अदु थारकपसे अखोइदा मतेंग पांगद्रे असुम फमदना लेरे अदुरदि मसि चुमदा कन्मी इंस्ट्रक्शन पियु हाइगदमनेबा अदैदरा ए अदुदि अदु तौगे आई हाइगे खोटके हाइन तौगदमनेबा अदुगा सिक्योरिटी फोर्सेस सिंग स्टेट खंगदे अमा खंगदे मोइदा अखोइदा ऑर्डर फंगदे गाना हाइबिसि सुंगई पुलिस की ड्रेस फजन सेलबा टुपी उपब नोंमै पायरबा नत्रगा आर्मी की आर्म फोर्सेस की पायरबा मी अमना नंग ड्यूटी तौरसो आइना थाबसिदे माइ ममांगदा क्राइम अमा तौबसिदा आइदि ऑर्डर फंगदेने हाइबसिबु अंगाम मचादा हाइगदम नत्रो चलो ऑपरेशन तौरसो इन पुलिस फोर्स माया ममा ओके डीजीपी और मा जयकुमार साहब ने हन खंगबि थारदी माइ मथौ तो पांथोकदम नत्रो ओके अदुदे मी इम्फाबसिदा साराई खुबांगना थागदरा मोंगंदा नत्रगा आई चेक तौराइना हंगदरा हबा असिगी पोट अमा सेरान तोराना तौरेबा अदुना समजेलकबदा हेक हौबदगी होजि फावबसे पोरा फेलवरे ngसाइगे खनरिबा लाइन दुदा ITAC हाइबमा थेंगना बेरमंगनि इंडिजिनस ट्राइबल एडवोकेसी कमिटी इंडिजिनस ट्राइबल एडवोकेसी कमिटी ngarang nahal thagal ido aduda manipur gi police masi federal tamenglong aduga jiri gi punma moi kuki group amana sabo male sajinabra natraga hana leibidita de asina koi gi ITAC na kon ba jaga da Manipur police thajal kanu security forces thajal kanu kariguma tharakta operation tautar boidi noi na thakta akhona tawba kana noi na daipur gadamne phong na warning tawe se government amada government chudana adu di kalai takharge government do ada somda hoi Narendra Modi prime minister oiba du chummi hape thagalo adu da sangdana nini humdi daga chatana moina du chalo du kalapana te Manipur के करियम तो हाईवे याद्रबा कुंभ करना ओइल लेरबा दुदा माबु थागतपा मागी चोरोंग के सेवा तौबुदुदि चलेबा अदुगा सोमदा मागी प्रजा मैम तुरिबसि करिमति येंगदेबा अदुनानि हौजिकपुदि ngसाइ मेकअप थोकपरांग रंग मा हेक लाकपगा आई अदु रूल ऑफ लॉ ले उतकिने उल्लुने ओके हाना दगिने उल्लु हारिसे राइट उलमन दबदुगिने बे खोना ngangi be sei बागी चाइना उमर मपांग ओइरिमने बको अदुना बो उलमन दबदुगिने मै खोना ओके रूल ऑफ लॉ ले हैबदो उलनि हैबनि ना होजिकति उपिरो थेंगमल ले हैबनि यस मदुमंगने सीएम हाइरसु मतम सांगनसे हैपेट मयामसि येंगनरगा लाकने दु होजिकति रूल अदा ngmoidaborgadi ngmoidaborgadi to सिमुसु आई हानि अदु कंसन थंगनो बा जानो थबु जिकि ITAC ना नुमि खरनि की ममांग थोप प्रेस नो मतुंगेना मखोइना मखोगी जुरिस्डिक्शन एरिया सिंग सिदा स्टेट फोर्स सिंग संग तारगदी मखोगी मथक अकनबा एक्शन लखुत कनी हाबी ऑफिस ऑलरेडी फोंग न वार्निंग तौरगा लेगरबनी अदुगा अदुदा सुनतरा लेगानसु ऑलरेडी तोंगा बा योर नोट सिंग थोगा जनवरी दगिन हजु फाउपसिदा जेरिबाम अमदी अकोइबसि सेफ ओइदि हाबी वफम अदुगा अप्रैल थादसु अकोगी बुलेट टैंकर सिंग थौजल मतम द गैस बुलेट टैंकर ऑयल बुलेट टैंकर थौजल मतम द अप्रैल के तांग तरा तरुक दसु मै काप्सल पगी पाउ लेग्रे अदुना ऑलरेडी हाईवे सिसु सेफ ओइदे अदुगा जेरिबाम सु सेफ ओरक्तरा हाइबसे ऑलरेडी खांगा लेरबनी अदु फाउबदा करमाय तौदना खो यंगसी कॉन्वॉय से सीएम की एडवांस कॉन्वॉय से विदाउट सैनिटाइजिंग द हॉट स्पॉट्स नत्रगा वर्नरेबल एरिया सिंग दु सैनिटाइज तौदना कमायना थाजे लुबनो हाइबी वहांग दुनिया दुना हुजिक मियाम दगी वहांग लाइसे ओजा सदस्य लाक्ष मतम दा इवन security की पर्सनल फाउबा मखोई सेफ ओइद्रे हैब तारे अदु तारगदे जेरिबाम द लेरम मियाम दी मिसम दि कमाय तरंगदगे हाइबगी वहम दुनी मियाम नदी इसा इसा की कुलथा तो कनु संग लेबि हाइबी हाइबा अदु नहान लमदाय खुनक दग मै थागरे दुबो मदुदा मियाम जे संगदन ngakna लेरम तारगदी खुंजा मियाम म सेरमसु याय हैब तारे अदुना लेंगाक तो ऑलरेडी सुम मखल की इंफॉर्मेशन मियाम लेरे डीजीपी द इंफॉर्मेशन पिरे चीफ सेक्रेटरी द इंफॉर्मेशन पिरे सिक्योरिटी एडवाइजर द पिरे बट अखोइदा
preempt action am tale hodra bra hebagi wafum duni aduna ngasi ki consequences me am JIRIBAM ki consequences and ngasi ki ambush ki consequences si lakpane hage dor bra oja gi assessment oja strategy comment thambi bi yana am da ras aina thamjaning ba khoi ki mioi ba khoi ki india da le mioi ba khudi mak se khoi tamona thambi ki dwaina property amasu magi life mioi gi thawai se masi kan ba kana gi duty no have to government gi duty ne JIRIBAM da lady ba praja se afet akoi gi viewers sing su nungai na ba JIRIBAM ma se Imphal gi kilometer chani khatang char le mafam ni ko national highway ni chali ba se aduka census am kuire log da 2011 census da mi su lising ni phu mari tani ladies adu police station su achoba ani khatani khala sakhalaga ma kha chathara ga ma probe krada ma krada ma aduka masil le police station ani ka se marak se comment to get census yeng matam da aya mana 51% ti muslim na tai aduka khitang chatharak pada akoi gi maitei 31% 1% mukna akoi kuki yam yam banate adubo 14% mukna akoi gi mayam na jau hairiba kangu se tabani ko adubo paiti hai tare ko masi marse da akoi na hajiding na kari magom men ngasi chatleba chapa conscious da akoi gi security se tamu ka hangi DGP se yobi ni ko security haiba se aide sumaina mi ma chalo hai matam da ainu order pi matam da aina mi ma pakon thabada ne mude kari thoke have ai responsibility ne ai pakon chali ne pakon chapa matam sida lambi se sida irang le khal dang ki mana de bhai hoji picnic chapa na te hoji sida anu security scenario ne ba sida akhoi yam chakhol matam sida akhoi gi sigi security scenario to osiko atop country sing da even traffic ko helicopter se ne akhoi sida aerial survey haibam dai ri aerial survey to kai gi no drone kai gi to no aduga sigi sim kon boyam chat matam se akhoi district amagi SP na neba ko tamu DGP na chena hanigi khambi neba Imphal West gi na chapadam da mana akhoi kampupi chapa matam se masigi area se da kampupi gi kano SP se magi responsibility neba aduna masida fix to dori se kampupi gi SP mana kai gi matam kai to dori no aduga hoji gi yam nak da lebo mahum se masi akhoi gi okay district SP sing kang in case the chief minister is traveling in that mama sa chat pakanda natragi di taka ta de sidadi masai yok do ni na ne bai taka ta de ada heng min in advance convoy se pa hebda advance convoy se ada di SP kari gi taka okay masama yok de aro ta CM chat to rimni na magi arrangement am chalim na okay achoba bisi tholak pa se na hangi ambush to du ma na de ba CM masama kai gi na ka nang si chief minister masama na kai habi gi gam da masi tori bisi mongwon da torok na te Manipur gi prajam na torok chap ma nei na haye ba aduna madugi pakho thaba tardi madugi adequate security measures lo phum thoi sine ko hajini se aduga sista ko na thamjering bam le ba akhoi entire kanu sidana leibaga mal palma to makuk se confusion de leira ba adir praja tawde su gyamin ta de ba hoje akhoi na hajari na makuk se kananu ko khang de order bi do nu pa se akhoi se da makha da leira ba jawan sing da ko tai na de ba matuan da leira order bi do se akhoi gi chief minister masamang na hoje ki irang se January da mana haire adu praja myam gi understanding da di Manipur pumba gi home minister Manipur pumba gi ning thausi di Manipur chief minister ne ba adu Manipur chief minister duna hai khaga karim tawdi hai tar di jam sangi ko matam sa sa ne ne gi January da hai kra haidi masigi mi chani mu sida le re attack taw ani noi kari gi tawdi no do adu masigi report che ngang han kaure so matung da yam long period ne ba sida di irang thok ko matam da di every minute kaung sari ne ba akhoi gi golden period hai ne ba 2-3 minute che minute ahu ni hum che kaung matam se da adu gi entire period che ka do le gi have question mong la aduga akhoi sig another aspect amna khushi yang matam se akhoi gi Manipur to operate to administration sing se masi kitang confusion de leba masi akhoi gi hajib leba JIRIBAM se masi matang da hangen han function am tawe akhoi IGR south madura IGR se hange to kan de ilai lan khum do reba sidi JIRIBAM se akhoi jurisdiction de jiri akhoi silchar de leba army assam rifle division do mo makha de leyena adu tardi sida hoji operate to riba se Manipur gi sida leba mo gi concern is Manipur da pham je mo silchar de pham ne aduna akhoi unified command gu ma to ka da meeting to ka da makhoi Manipur da leba akhoi gi security personnel myam se masi ju chief minister na command control to wi mo si accountable command ho ni mo transparency command le hen ge do mar su dei adu bu si ta last ena thamjening ba se la ed hek ho da haje ke do property amasung life nga ko se government gi duty ni aduna Manipur gi government na hoji khoji thole be thodok se masi replication ne ba mori da thoki ba kampu be thoki ba chura tam thoki ba do
मधुर अखोई तानर फाहौदबदो मधुगी मथंग मथंग थोलकपनि अदु अतोप सिसे अतोप पीसफुल ओइबे एरिया याम लेरिबा मणिपुरदा अदुसु थोलकपा याय अदुना अखोइना हाजरिना करिंबा अखोइना सुम राजसु यंबिरकनि को अखोइ अतोप लमदा कनो थोंग मतमदना मसे पुलिसना तानबसे एक फंगदेबो तानियो अदुगा प्रजा म्यामदा अखोइगी उटलेबा करिंबा क्राइम अम तौतादी मा पनिश तौदे फबा गवर्नमेंट अम लई प्रजा नोइदम अखोइ nganaba lei ko si उटलेबा सी टाइमिंग से दा गवर्नमेंट की ड्यूटी चलिबा अखोइगी नुपा म सुइ जंगसी हजि सिजेदा चीफ मिनिस्टर मसाम लाकपि द खोनि उनबि को मसिदा अखोइना हाजनिंगिना मा सुइबदा तानरिबा म्यामदो हजि वीडियो लोइ वायरल चलेबा हजि की कापम दाइदा हजि की कुकी म्यामदना मिलिटेंट म्यामदना सर्वे तौबसे वीडियो हजि वायरल चलेबा अदुगा मोइना खंगदि इंटेलिजेंस कांगुज कदबि खंगुदनो मदुनो तानरगा फादनगा अखोइगी एग्जांपल ओइना सेट तौबियो सपोज अखोइ तमरसु हेना खंबिदु करिबा मी मा रेप तौ मतमदा हेंग तौरिसे मखल अनिनेब अमना प्रजा सिंगजरा माइ पनिशमेंट पिरे अमना डिटरेंट ने हाइदि करिगु सि तौरबदि नोइसु कियु को हाइबदुनेब अर हजिकना अखोइन हाइजरेसिना मेथड टेन हजि फौदे डिटरेंट तमता लेतेब हाइदि मोरेगी एसडीपीओ महात मतमदा तुमिन लेखरे अदगी तौहिमेंट डिटरेंट तमता हाइदि गवर्नमेंट की मी अमदा नतगा प्रजा न थारा अबदि खुद थारा अबदि अखोइ सुरि टैलेट तौरकनी हाइदि चिंद ngang नतब एक्शन न लाकनी हाइबदो मदु लेते अखोइन मदु उटपियु प्रजा म्याम से अखोइ गवर्नमेंट अम लेहिदु उटपियु हाइनि ओके गवर्नमेंट अम लई रूल ऑफ लॉ लई हाइबदु उटपियु हाइबने हुजुक्ति उलनि हाइबना करम ममंगदु उलकदगे हाइबदु यंग बतारी अदुबु जिरिबाम दा थोनिंग दब तो थोलक पे याय हाइबसी कोई सिंपल मियाम ना कॉमनर सिंगना ऑलरेडी खंगागा लेरबा मियाम दा दुम हायरगा लेरबा पॉलिटिकल पार्टीज एंड अवेयर ओरगा लेबा सीओसो सिंगनसो दुम चिंगनरगा लेरबा वाफमनी अदुना लेंगा तसु ऑलरेडी जनवरी थासे दा मदुगी चिंगनबल लेतना डीजीपी दा चीफ सेक्रेटरी दा अमदि सिक्योरिटी एडवाइजर दा अमदि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट की एसपी दा ऑलरेडी हारी बची सिंगसी यूओ नॉट सिंगसी थारगा लेरे अदुना हुजिक्सी इरांग थो मतुंग जिरिबाम दा तांग तरुक तगी तरेत तगी निपान तगी मापन फाव से थोनिंग बत थोदोक मयाम मथंग मथंग बैक टू बैक थोला ब मतुंग सिदा आउट ऑफ प्रोपोर्शन आउट ऑफ कंट्रोल चला कान सिदा ngarang से अमुक सीएमओ दगी हबतर सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर ना अमुक खुजि नोटिस थोगा मखोगी केनो से हंग बाहे बतारे ना एक्शन से फॉलो अप एक्शन करके लौरगे हबसे हायेंग बोकी मनों दा तांग तरा मथोय बोक्सी की मनों दा खंगला खदबनी हबगी वफम दुनी लोइना ना सिदि am interesting ओइबा मना एसपी जिरिबाम ना जनवरी की तांग कुनगा माथोय दा हाइदि जनवरी की तांग तरा मंगा द यूओ नो लाखर मतुंग द जनवरी की तांग कुनगा माथोय दसु कोई एडीजीपी लॉ एंड ऑर्डर मणिपुर दा माना चीएम इरमी मसेदा हरमिसी तांग कुनगा माथोय इटसेल्फ असिदा कोई ngसागी मै तुमना थादोखरबा दुम लबा लमताई खुनौ दुर्गापुर हैन सुको माली लमताई खुनौ सिदा नोंमै कामना बलैग्रे अदुगा सिगी ममांग दसु 2023 लोरप नुमित डिसेंबर के तांग कुंथ्रागा मातुय दसु नोंमै कामना बलैग्रे मरमतुना हाइरेबा एरिया सिदा मरुइना मसी बोरो बेकरा सब डिवीजन के मनुंग लाई अतुना हाइरेबा सब डिवीजन असिदा कोई सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स सीआरपीएफ की कंपनी अनि डिप्लॉय तोबियो हैबसे ऑलरेडी माकी माइके दगी इगबल ले रहता है सो करी एक्शन नो लखोली से हैबगी याम चावबा वहंग दुनिया दन हाइरिबा चीम याम से होजकत तोलक पाइदी ऑलरेडी अखोद इन्फॉर्मेशन लेग्रे एंड सुरेदी याम चावबा लुबोल अहोबम लेरे केम त पैकेट किदरबगी मोंग लेरे हैबदुनी अदबो हयिंग सी मागी फॉलो अप केनोसी रिपोर्ट से थागलानी अदुकांदा कराइदो होरिबना हैबदुदी खंगबदी यारे तो होजिक लाइबा सिचुएशन मैम से एक मतम त केम त लखोलौद्रबा हैबगी याम चावबो वहंग दुनिया दन उजादला सिंग सुजा ngasa सैनिटाइज तौबुदुमदी मथौ तारे हैबगी हम दुनि दुबु जिरिबामदा होजिक नुमि हुमनी सुरे हुमनी फावबस यस ngasi di खतन कंट्रोल तौबगी हाइदी याम का हेना थोपगी ममीदी तादरे हैब तारे अदुबु जिरिबाम एंड पर्टिकुलरली नेशनल हाईवे नंबर 37 जी चौक तौनबगी दमकता हाइदी नेशनल हाईवे नंबर 2 ऑलरेडी चौक तौबगा समानरे मसरिदा को इकोनॉमिक एक्टिविटी हम चथोक चसिन तौबु यादरे अदन हुजिक लेम होरिसि नेशनल हाईवे नंबर 37 खतन गायरबने तारे सिसु चौक तौगेना ममांगदो एफर्ट म्याम लेगरे अप्रैल तांग 3 तुक नोमै कापचनना युगिबो खोखिबा म्याम लेरे हैब तारे अदुना हुजिकसि completely चौक तोनब होनराबरा ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन सु मैम लेरे हैबनी ना हुजिक से करी तौरगदि कमायना चौक तौबदा थिंगहोबा जिरिबाम कलहोबा याय कमाय थंबियजा यस यस जैसे कमाय सिक्योरिटी की अरेंजमेंट हाइव तारे होजाना एक्स डीजीपी हम होइना अते आई से मा ऑब्जर्वेशन इज राइट कुकी सिंग तौरिसिदी दे हैव टेकिंग एक्शन विद अ प्रॉपर प्लानिंग यस करी तौगे क्वाइदेन वांदगे से चौक तोनो कोन बतसे इसे coming with a proper planning. Ilai lai benativa. Say that. Adu gadi. Karinum. How should we respond? This has to be thought about at the highest level. Highest level chief minister na khalura kesu mana khanmanga moy. It is the duty of the security advisor. It's the duty of the DGP. Si torre is the kari torgadi. Kari countermeasure torgadi.
hai se koi thinga de kamai to de adu khanba ngami bra ngam dabra hai se it's a big question unfortunately security advisors who present DGPs who they are experienced officer in their own way mon pakta ba CRP ki DG mi security officer CRP DG ba chi ida na to ya na te am su CRP IG ma se la pani but unfortunately I don't think they have faced similar situations in their experience adu batakta Manipur is a very special very difficult state so I was DGP for about 6.5 years and my time was the toughest time ni adu thena ki ba khona ki ba adu to gadi karino to gadu se ai na to gi se matam de ai na lak tne da Manipur police dong pi thok pa chien ba amada forum ni adu halam matung and within 1 or 2 years ki matung da Manipur police became one of the best police commando ga le se army ki pyara group ne NB to ne khoi command to adu kamai dong sagat ki hai bi se there are still senior police officers engrang su wai chani adu moi adu go experience le officer le trust them and give them this task they will be able to think out adu moi su adu na tawa moi mathakala bisina experience kain ta leitaba si to ga ade moi na habsu thin wan khang daba sugumagi communication gap amsu leibagum ui aina sum kana to mutam da se hauji hai se da ji bang se si to ka do khor ka do khang da di ada tharaga ai ai kana to su ai nga ko chena police officer sing zo ne ba ada tharaga CPM na army a samra fa sina jing tharaga si solution oya ro ba moi de sala ga moi duty nga im ne nga dai ni haidi adu di kana da chumegi moi gi to phum to pune na adu there are certain peculiar situation I adu kon kitang nak chege adu na ai na ai khoi gi hani gi lema commando sing hani ge ma nong lei tabra I know there have been quite a lot of dilution in a commando I na lipto matam le ho commando di was one of the finest force they can go they can take stock of the situation and they can adu ga mo on their own they can kind of the action do ko ba ngam adu ba ofsa me amam le me ba aduna hojik to ge si ada JIRIBAM de lebe se da prevent to ge ta ge han you have to take action against the quiz adu I sim so ai ko honorable chief minister na is a good he seems to be quite determined from his word score si to ge khol ge to wi ma se to darka oi ro ne nango sim thador I se me am so ne ba ai si to ne adu to ne da to ne hai ba chin nga to ndo khut tha se ba hauji fawda kuki na na hogala ko dai de exemplary na no to ga de ko si to de no ko ndo ka si ne be do ulam tar ge di masi si film si oro Manipur gi situation kamai to na in control to gi koi obsessing ne ba si to bu ya de ko si to nu si phatte ko na kanu da adu gum gi action khulo do no bu ngam na ba adu to na to holo ba adu na tra ge di kaimda oiroi ba hojik su kana to ko ba na ate de chaning de okay aduri haide land akoi rule of law se lamnam se land se de lai ha ba du uthok podo hojikti uthokani so hairabani na taseng na yes da sai kana to na CPM level sing sigi moin hai ba mo order phang de che sigi kanu gi kamai tan how CPM function how the army function si khang da na panga hai na bi wa moi hai ju chum da na te chum me ba they work under the civil administration hai bi film ne ba kanu da emergency lock tok na khotok na ta kanu to khol hen to ga to ta ga di that's a different issue na tra ga so long as it's not PR rule PR na to PR da bo kanu da government gi makha da to ni adu na tra ga di it should be they function under the civil administration adu unless the civil administration gives the order they will not take this thing moi deploy to ga message deploy to message ki order then they will take action sigumba kanu ba legal oi ba moi to ta gi to adu yaw to ta gi it will boomerang back to on them high bad situation sing mayam di moi khut thab da adu asi na mayam yaw kani adu de gi to ga moi mathak action lo kholu message inquiry to adu to da to mayam to ga thing ga to mayam madu ubuni na they have to do it act it with the
area with to the proper order and all thing adu yaudna di yes order yaudna civil administration add tono dam ta leibani na civil administration order pi the order pi dragadi makoina mathau se pangthop pangam da moy deploy to matam da si bagonda tholka do mafam de there should be a magistrate adu magistrate ma yaga magistrate no yare no khud thar ba kan adu they will take the action adu gi amalai masi mayam nang tang khango buta ka adu ka okay magistrate amagi khothang da hatar makoi order properly peer ka anda makoi to gota bani it means still state ki makoi da mag lai re tar state ki machinery ngatari makoi na ningthina order se pb targadi makoi se mathau ningthina to bangam drumni otherwise they will be saying that akoi di neutral force na dum higher ga lerni aduna mathang se ozam ri jila ozam ani chok to higher ga Imphal JIRIBAM se already chok to ko ni tang taruk onwards irang leibsi dagi hoje koi truck mayam sing ase hana je escort ka lorna chalam mani adu ngasi ganang dai pongle blep ki buga phibam du chamana re hatare aduna makoi na plan to ba chok to bu pam do almost chok to ga leibi phim ne aduna matam khara se da hian akoi pochai puthok pusen gi awab leibi di yai adu marakta akoi gi train gi line su leibu di lere adu train line du su JIRIBAM phawr la khadawni na ayam ba la khaduri ba kaino se lifeline ogadra polam mayam sing asi ketang wana Imphal yor phim se dum mami tare hab tare aduna hujik se am tu na act to budum di lenga ki mai kai di mathok tare Seriously, Ozana so legal point of view so mayam thambi smai smai torogati he na kana gani have gi wafum sing mayam adu lakchani wafum sidi hujik JIRIBAM si revive thu na ton ba hedi matam am loba yaro heta matam loring isonda mayam punam wadu ne tare adu sigi objective si uraga mina di plan toroga thabuk si chatha wi mami taring sai hu ozai oja SATYAJEET thambi ki the video phawa makoi na namaga koi gi security person sanga kare have gi keno se moina thadori have tare adu taragadi makoi gi intelligence na akoi gi state ki intelligence da ki hena wang ba natra makoi ne hena han advance on session by whether advance de koi gi state ki force advance oi have city state government advance oi have documents already social media da chair ga lere aduna who is advance aduga advance amar boira fuji karmain torga di khatang tu na control to bu ya bu gi suggestion thamini oi government che yam sonmin gare da yam na sonmin gare machi buji khanari mayam si di chap chap government nam le rakanda agilonda da mi na sason to rakanda to okay aduga mi man phatta bana to buse asi de dum soigani right adu kalai bo bi on so lage bo I phong na se minister gi cabinet ta yauri ba minister ani ruling party re yauri ba punna MLA taret BJP gi aduga loina nam hoi bu sogat pa KPI gi ani independent ama kuki jau gi MLA da kuki MLA mete MLA haiba lebedi nate adung po moina haibi matungina kuki jau margi MLA tara achini phong na me train toida hairaba ekoi Manipur gi sum sarkar sigi makadal nindre ekoi separate administration ama pami moina haiba doni kuki lalobana hogde achumna taude tang ohum dagi na ma me ohum dagi na tang tarama thoi ba hokse bhap men ta da ba ha ST gi demand yaning de habi cham na rally chatpani aduri nongoi pai ba yaur te habi somda adum chatlam me ba ko ado me train thoi de gi di I phong na official position da lera ba minister wera ba very much public servant MLA oiriba adu ruling party gi sarkar paiba da yauri ba asina minister tok panna ta ba aduga sarkar ki paiba party ki tok panna ta ba MLA de ki tok panna ta ba asina press statement ama si phajanam pibu ga lai khara then followed by on 15th of May tha dumaki da amuk kano da home minister matam dugi ngasa hanak chu orak pe orak te be khangde MHRC ji da amuk pire sigumba mete na khunda ba mafam sida aikoi leibang amaroi ching da mete amta leitre tamda aikoi ga tamdana aikoi tribal amta leite na si hajili si there are no adu di padru si areko no tribal left in Valley aduga mukching dana mete amta leitre na hajili naga me am leibang mafam da leiriba even kuki mete da chekon da kari da pangoi koidringa da mayam kuki mayam am lei mayam ko na nam da na thok ke biwani adum leira me ba adigi ching da su karana zu airport ta kuki la ami aduni ma adu ma ge crime digi matung ina phaja bana amani aduna simaina to ba kwai digi chawra ba machin thi ba nam thak oiba aduga community amaga yengthi nam assembly gi proceeding to da moi di kano to disqualify to gono haibu di brother join le jagare ko ado sida
enmity between the communities, to promote enmity between the communities, section 153A of the Indian Penal Code. I know I think 109. Aduteki of IPC, then 120B, 505, etc. As in the Chimba, my Amasida, Moy Matukta criminal act Toraga, Tonanaba, even Hosiki, DGP da, Aina. Kanoda 20th November the suit igre han mayam the higre as a fire local so motoda or otherwise local law is not higher SP the higher copy pire kaimbo hojipo kaim to de the hojiti program am taxel aduna magi own party gi magi own minister gi law gi matung in the constitution gi matung in a cabinet minister singh to the satisfaction of the chief minister aduga collective responsibility kana guma cabinet amana aranba karigumba ma tor boide amang manela boide madu whole cabinet na puni aduna nang to haidana chief minister na or prime minister na haidina nang na khoi mang to ka nang to na to imna ba adu haidi ba ani sina tawle adi ki BJP legislature pa ai haije BJP personnel adu ta ke wanate ko BJP ki taret yabuji karib ta haidana sumna laga thamya ba adun de manipur thoga ke ro se kuki ne thogai bu na tre na BJP ne kuki ne aga MLA mapan kuki ke MLA mapan sida sogal aga thogai ri bra habi ki question nama la e ba ko mayam na hangna bani aina haibana te aduna leiri proposition dun haibta bam jina aduna yamna sonman gele se khono government se ai ki government bu kari ge aina le ningoi to rim no hogalo haibani ne hogalo okay hogalo adu hujiti thengmal le haibta re yam thenge o huji khogi JIRIBAM hadi JIRIBAM se khoide ki peaceful area hara mane to JIRIBAM huji kam police ki mami kam ta adre highway already chalked for the last 3-4 days hadi chatok chasin to bi adre curfew tham le re gari chang dre de chang tar ga ju koi yam sang na changjan mangam dre tar koi JIRIBAM ke safe area khara chalaga adumak makata na chang bangam de bi phem de le re aduna huji train lines isu lakdori train lines isu sigi so already choked on ba makoi da already plan le magani aduna makoi ki plan se na hana to ba adu koi state ki action se na ngasai gi for ka habta re ujang ngasai ju thambi ki proactive oi ba ta reaction nga to oi ba aduna reaction werga sum koi na action law later di yaro we have to be proactive preempt action mayam mathok ta habne lenga to already information mayam su le ba aduna sit leina lenga na hujik phau ba thabak se preempt oi ba mong da natraga proactive oi mong da pangthop ngam da targa di hujik total collapse lak pa ya BPM ne lak tu chadna ai oja matam jale selector ba yes unified command ministry lok to hari se chief minister ki chap chap power le ase mayam khangda na pangang ngang na bani adu chief minister CMO gi hatar chief minister office ta gi asai gi UN note mayam se thari habtare chief minister thari chief secretary da thari haide chief minister na without portfolio madi portfolio am to pai da chief minister be Kejriwal to rip se finance pai na home pai am to pai da ya ba adu mai na chief advisor se Kuldeep Singh nang oiro haira ga mangon te loi na lok thok karam ne na na khalli ba asi constitution da yaram de malam central government PR thoraga emergency thoraga masasu leiro government leiro aduna amane ba chief minister leina advisor se advisor na chairman oigara da mana kain khut tharoi ga ai bisidi praja da koi yamna yes ai nam thak to jata haidi ada area to recommend thabi haidi already plan torgo le mane to hujiksi lenga ki proactive oi ba action sing si kari to hum thokpa ge habi hum dun akoi ki yam extraordinary oi ba circumstances ta Ningthau kana na oiki chahi tere khondak ma tumne ningthau kana oiki India ki independence struggle la kana ne leadership lawi haiba sigum se sumaina amumu tolbo kana Manipur ki leader kana no real leader have su kan thole Africa de Nelson Mandela adu su kan da khoin hajari na Manipur de leadership mayam se sigi timing se the sacrificial spirit am ga yauna tokpira u sini number 1 hajari ani su da khoin hajari se hoji sarkar lai in upi ge haitar bdi hoji yam kuina displace to gitardi magi yum sa de yaroi aduga magi angang like tami mem da oi kai gani masi mem da hoji yam to the within a few days displace to mem se amu rehabilitate to bio hana lei bam bahum da security ppu aduga masi yam lu bam lei hoji mun de displace to se silchar yo kre kasar yo kre asam yo kre aduga masi thingjan bio hoji lakipur da 600 lei hai thangna ba da aduna Manipur gi natar Manipur wang de spill over taw kre ba Manipur crisis se ahu su da koin haina hoji lei ba ta timing se da hoji rajan thambi ki do next target che railways target tok ter khang ta di koi tamuna tamuju kuma thambi ki do na ko che ngai ga lei ga no ai ngonda nupa na purak ka do re ngai lei ga no ba purak to re hai ta di fooding ga da gi defensive ka no do wall han sa bio han nga thok pio ba aduna
मोइन हजिक पिराई बिसेसदा हजिक यंबियो हजिक लाइफ बिसेसदा हजिकी जिरी दा लाइ बिसे नासोबदे टिपाई मुक लेरे सोमदा बराक रिवर लेरे बराक रिवर दा हजिक चंगई बा ngasi ga ngarang ga ngasi nungda nungthin da changa kadori ba reinforcement mayam habi cookie mayam gi adigi jow mayam gi mui changai ba mayam se hojik wai chai de moine arrangement tawri ba gari thojal lei ba mayam se masi mayam ja fight tawna ba madugi educate measures se khoi ju u de ba aruga police ngang na lift tawkhri ba chama 70 plus chama sin ngamoi ba si sire sida khoi na haina emergency meeting am tawbiyo IGR east ne ke commander lei bani na chief minister na convene tawbiyo ba ji tawon habi ki dwara ne kenu se joti basu ke thaina chief minister ya kuin oi de ma ken pai dia without portfolio ne ba ma am ka thoga mane yung ya hana mane ba sigi timing da kuin hajine ne akhoi achongba aeroplane ma thoba gum mane leader sing je ichap cham ba ina yum ama tamogi yum am da ina decision long tam da yum da su ka roi ba adubu achongba manipur amagi nation amagi leader oi ba tar bi adugi achongba aeroplane thoba dumai na achongba leadership ki role lobiu aduga hojik le piwam chira yam tun hanjan biu aduga moina tor attack to godom yam do akhoi gi da goi tongni hai ba dumai na measures ya akhoi na hajarina makhat yam me amana administrative measures leiri me am do child pijaba pithak pa educational ani subida security measures ani mathang da koi medical help sum me am su medical yam taka medical le angang sing se hojik waterborne diseases na ba yam yaure hai ahal me am do hojik hidak phang do na ba yam yaure ne message thare ba duna sigi to government ngi to ya ba not only security loi mak all aspects loksal ga thok tok view hai tham okay yam to na maru ina koi la january pe amse kuina la janan da bhai tare kuina la january gadi magi original place ta hanjan bada yam na wana to we have already experienced it for the last 13 months tha tarahum duise ta koi already khanga lerne don hoji JIRIBAM gi se jam kuina la janan da bhai tare koi kasari okhi me yam to yam to na hanjal la ga magi area se yam to na masi resettle to handa targadi masi yam chauba khudong cha da ba masu orkane to loina hojik highway si almost chok to gi mong da leri basi masi to handa ba smooth amu function to bi hana ba poche pusalak pu yana ba and also makhata na koi gi khongsang phau ba lak to ba railway track sida makoi na masi su chok tor pu yaw bagi oi thok pa leibani na masi su tawdan ge damak ta lengang na preemptive oi ba proactive oi ba thabuk mayam sing to ba mathau tagani and already thok kharba mayam sing asi makhata na thok tana ba du makoi gi security pi ba makoi gi administrative oi ba management to bi ba makoi gi chana thana pi bi ba hairi mayam sing medical gi supply mayam yohon ba hai basina tongan ba mo jarga khwairi maroi bi yam na secure environment ama yam tuna JIRIBAM dal han baduni and also across the length and breadth of the state hai basini state pumada punna yai phabu nongai bo helak pa yam thuna mathau tagani lengang na so already masi promise tawrga leibani aduna JIRIBAM se yam tuna sort out to bamde mathau ta hebagi note se danga sigi the Manipur files ki edition se matang solution jarga nga sigi edition se da oja JOYKUMAR oja mani amadi oja SATYAJEET limri to thamsi bathawa pe keba amdi mapum bhan bidam ta oja huma porvis na mukana tha chaponu cheri appreciate you joining lorena yangbir papuna manasu SKTV ge tongan ba social media handle sing da join to birga nga sigi edition se karam to bi ge ko kan bir pi agani. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Razwan signing off. Khurumjet.